Tere! Selles õppefilmis on eesmärk tutvuda Rahvusarhiivi filmikogu infosüsteemi FIS-iga. Kuid mis üldse on Rahvusarhiiv? Rahvusarhiiv on kokku kogunud erinevad materjalid ja dokumendid Eesti ajaloost. Näiteks saab Rahvusarhiivist otsida infot oma esivanemate või ajalooliste paikade kohta. Kuid millistes olukordades võib vaja minna Rahvusarhiivi filmikogu infosüsteemi FIS-i? FIS-ist võib videomaterjale otsida puhtast huvist, kui on vaja mõne tunni jaoks teha esitlus või kui on vaja koostada õppefilm, mille jaoks on vaja leida erinevaid ajaloolisi kaadreid. Näiteks oletame, et on vaja teha õppefilm laulupeo ajaloost ja on tarvis otsida videokaadreid varasematest laulupidudest. Selleks sobib hästi Rahvusarhiivi filmikogu. Selleks, et saada Rahvusarhiivi filmikogust materjale, on vaja kõigepealt saada õigele leheküljele. Alustame Rahvusarhiivi pealehelt. Sealt liigume edasi filmi, foto ja helimaterjalide arhiivi. Järgneval leheküljel on meie soovitud FIS-i link esile tõstetud siniselt. Klikkame sellel. Ning nüüd olemegi jõudnud filmiarhiivi infosüsteemi. Selles filmikogus on palju erinevaid filme. Siit võib leida erinevaid ringvaateid, militaartematika filme, amatörfilme ning ka mängufilme. Kui on mingi kindel teema ja tahetakse otsida selle kohta materjali, siis on kõige lihtsam ja üldisem otsida märksõna järgi. Samuti saab otsida ka kindla autori või filmi tegija järgi. Kui teatakse filmi pealkirja, siis saab otsida ka pealkirja järgi. Samuti on võimalik otsida teatud ajavahemikus filme. Näiteks tahetakse näha 60-ndate filme. Siis tuleb sisestada aasta alates 1960 kuni 1969. Tuleme tagasi laulupeo teemalise õppefilmi juurde. Alustuseks sisestame otsingusse märksõna laulupidu ja vaatame, millised tulemused avanevad. Nagu näha, leidis otsingumootor palju erinevaid salvestisi. Filme on leitud 143, helilinte 131, heliplaate 5, digitaalseid helisalvestisi 2 ja helikassette 14. Kõigi kirjete juures on näha nende järjekorra number antud järjestuses ning arhivaari number, mille kaudu saab vaadata rohkem detailsemat infot antud salvestise kohta. Samuti on ära näidatud ilmumise aasta, tootja ja muu taoline info. Salvestise pealkirjas on punaselt ära märgitud meie otsitud märksõna. Kui vaadata konkreetselt filmide nimekirja, siis on hetkel näha vaid 5 vastat, kuigi kokku peaks olema 143. Selleks, et näha ka ülejäänud vasteid, tuleb klikkida siia. Nagu näha, avaneb juba rohkem vasteid. Selleks, et filmi vaadata ja lisainfot lugeda, tuleb vajutada arhivaali numbril. Järjekorras teine film tundub olevat huvitav ning soovime pisut seda lähemalt uurida. Klikime sellele real olevale arhivaali numbrile, et saada lahti lisainfo. Siin on nüüd näha detailsemat infot selle konkreetse filmi kohta. Näha on vastav filmi liik, filmi kestvus, filmi tootja, avaldamise aasta, filmi variant, mis selle filmi puhul on mustvalge tumm film, ning filmi formaat ja osade arv. Samuti on näha filmi tehnilisemad andmed ja lühikene üldtutvustus. Väga oluline on materjalide otsimise puhul lugeda ka autoriõiguste kohta. Siin on välja toodud, et FIS veebilehel esitatavad videod on autoriõiguse seadusega kaitstud teosed. Filmide demonstreerimine toimub arhiivi kogude tutvustamise eesmärgil, ehk haridus- ja teadustöö puhul. Veebivideote edasi linkimine ja kasutamine muul otstarbel ilma Rahvusarhiivi kirjaliku loata on keelatud. Nüüd vaatame sama tootja filme laulupeo teemal. Selleks liigume tagasi otsingumootori juurde ja lisame ka tootja lahtrisse Estonia film. See kitsendas filmi valiku 143 pealt
kolmele filmile. Vaatame lähemalt järjekorras kolmandat filmi, milleks on üheksas laulupidu. Aga oleks tore leida ka materjale, mis ei oleks tummfilmid. Selleks jätame märksõna küll samaks, kuid eemaldame tootja ning lisame aasta alates 1960. Vaatame lähemalt järjekorras teist filmi, Nõukogude Eesti number 6. Selle filmi kestvus on 9 minutit, see pärineb aastast 1966, ning tegu on endiselt mustvalge filmiga, kuid sellel filmil on olemas ka heli. Tänavune talv. Oleme tunnis vaadanud huvitavat filmi Mu isamaa on minu arm. Kui tahame ka selle filmi materjale kasutada, saame selle üles otsida pealkirja järgi. Selleks sisestame pealkirja vastavasse lahtrisse. Kohe esimese valikuna annab süsteem meile otsitud filmi. Sellega soovime teile meeleolukat Rahvusarhiivi filmikogu kasutamist ning loodame, et meie lühitutvustus FIS-ist oli teile abiks. Vabaduse tuul mängleb Eesti nurmede ja niitude.